Kurtsi veneerikoda tegeleb siis enamasti veneerilõikusega. Toodame sellest lastemööblit, igasugused eritellimusi, teeme allhankeid. See materjal meeldib lihtsalt mulle. Ta on väga lihtsasti, saab tema ümber käia. Kindlasti väga hea vastupidav ja mõnus materjal. Ma arvan, et meie üks eripära on kindlasti see, et kuna me oleme väike ettevõte, siis on meil paindlikkust palju rohkem kui nii-öelda suurtel ettevõtetel. Et klient tuleb siis nagu oma sooviga tuleb meile siia töökotta ja siis koos temaga siis otsime talle mingi lahendused, mida ta parajasti vaja on, et kas auhindasid, jõulukingitusi, midagi mööblit, mis iganes, et temale mõte ja meie teeme ära.